lai thai pokmo ang sagra nanto ke busuk thok yarang budang no sanai te subani oroni bu uthai pong thai bono bundrang no sanai sai nai gram do bam ko thoma tui maro ozon ka tui smu ke motong khoro khoro khai thong pai kha dukhi mini ba hai ke de musala dukhi mini ba hai ke de musala amo thai pong bu thai saban oron bu sibai de kamoi dukhi mini oron chi ni rok dukhi mini ni hola ke sibai nai kaisa kaurok to ke sekang klai bai pro amo okamoi kena dukhi mini ni rul ma khayo ta apron simi jang bu prang rok jek ba sengra kena tak chan kamoi dukhi mini he bumong phare ring tang lai ka ke kamoi dukhi mini he kaisa liya ta bong kete kaisa bumong si phar maros nai thai pang thong man ni ta thai pang thong jang mani si te kaisa bumong si ma phar pis nai kamoi na kamoi kuting mini he maring pis nai tabok te potha thok thala kha kupur bai kha kaham bai ke jai dini ro man klai hana gubuino je khasi ke khanai phaimani kisa number thoglang thang kabang number opong lang thang he am tahai kok mong rok tak phano tong khosang kisa no kisa bagui chalai mani amo thai tong mong kaha rok tak phano nukjagui tong kho engke kamoi dukhi mini te kaisa bumong katal engke kamoi kutui mini thai pong rok mani thai pong thok thok.